Peb haus npias coob tiag tiag. Tav su tshav kub kub mus haus npias. Ib yam zoo zoo nraug na. Coob tiag. Mus kiag haus dej haus cawv haus npias li. Nyob no los? Haus dej. Tag nrho cov no yog peb cov kwv tij Hmoob. Coob tiag tiag. Peb haus tag nrho pawg dej no na. Npaj haus ntawd, npaj tau ntawd. Coob tiag tiag, puv nkaus puag tom tej tod. Haib no no ntawd nej saib ntsis kuv haus na. Hav kub kawg ua nws sab kawg ces peb tuaj haus dej. Pawg no. Nyob zoo npawg, koj laub dej haus los? Tus ntawd yuav peb haus nkaus na, tus coj lub mav saw ntsug ntawd yuav peb haus nkaus na. Yog qhia cai peb, qhia cai peb. Haus ntawd peb haus dej. Xong rồi. Rồi. Tag lawm. Peb kawm cai tag los. Coob tiag tiag. Theej pab, theej pab. Leej twg cev? Yog qhov koj qhov kuaj ne, tsis tau haus ne. Nyob yog nyob tiaj Xi Lav, nyob teb chaws Nyab Laj. Yeej paub tias koj nyob teb chaws Nyab Laj tab sis koj lub zog nyob hauv tiaj Xi Lav. Lub uas teb chaws nrov nrov nkaus. Lub teb chaws nrov nrov nkaus. Xwb Taj Lav no na. Tsheej pab, tsheej pab. Coob tiag tiag. Peb tsis yog kwv cuag, peb mus kawm cai los xwb. Coob kawg peb tsev nyob no, chaw da dej no no. Kais neeg ntsuav no los. Mus saib peb lav na. Zoo no xwb.